Ring pangupaya nangiang pariwisata Bali, pengelola kawasan wisata kaptiang nincapang ayah-ayahan sané kaicén. Antuk punika pariwisata Bali majanten kawéntenané becik ring ajeng internasional. Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Badung Made Badra maosang kawéntenan pariwisata galahé mangkin sané nedunang majanten muatang pangupaya recovery mawinan pariwisata Bali setata becik kawéntenané ring ajeng internasional. Angganyané kasarengin industri, asosiasi wiadin lembaga pemerintahan kantun midabdabin makudang-kudang pangupaya sajeroning nangiang pariwisata Bali. Pangelola genah wisata prasida nincapang ayah-ayahanipun majeng wisatawan. Parindikan puniki dahat mabuat mastikayang yéning pariwisata Bali aman, napi malih ring kawéntenan pariwisata Bali sané nedunang. Nah, ini stakeholder ini di ujung tombak, ya, di ujung tombak ini untuk berikan hospitality yang berstandar dunia lah kita harapkan. Bagaimana pelayanan itu diberikan secepat mungkin, sebaik mungkin, sesuai dengan standar yang kita janjikan, sehingga ada jaminan. Nah, kalau terjadi penutupan lagi, stranded, pemerintah yang jamin, industri yang jamin. Pangupaya sané pateh taler kalaksanayang pengelola kawasan wisata ITDC Nusa Dua. Jasa transportasi miwah paguyuban pedagang sané wénten ring wewidangan irika taler kapidabdabin becik. Ring pangupaya recovery pemerintah, pengelola wisata taler prasida nincapang ayah-ayahan sané kaicén majeng wisatawan. Ini memberikan satu gambaran bahwa memang bagaimana kita pun ada tidak ada kejadian harus sedia payung sebelum hujan. Bagaimana teman-teman di driver melayani tamunya, bagaimana teman-teman di paguyuban massage juga melayani tamunya, bagaimana kejadian-kejadian yang banyak dikeluhkan oleh wisatawan supaya itu dihindari. Karyoka taler ngélingang majeng paguyuban pelaku wisata ring Nusa Dua, setata ngicén ayah-ayahan pinih becik ring kaonnyané pariwisata pungkuran puniki. Indra Wijaya, Bali TV.